Tu padre. Siempre hablando de ideales. Ya ves la mierda de ideales que tenía. He dicho fuera de aquí. Lo que no entiendo es este silencio de Farriol, que cuando no tenía nada que perder parece que se ha dejado matar. Pauleta, ya nos has dado el pésame. Ya te puedes ir. Y no vuelvas nunca más. Buenas noches. Y ahora dormid si podéis. ¿Cómo pudo ser capaz mi padre de matar a Colette? Perdónanos, Andreu. Tienes que perdonarnos a mí y a tu padre. No hemos sabido hacerlo mejor.